сара исаҭәам. Сгәы сыхьуеит, Макар Алықьса-иԥа. Шьыжьнаҵы сгәалаҟазаара бзианы сыздыруам. Еиҭах сгәы ржьысуеит. Иҟалеи? Ишәыхьи? Анна Фиодор-иԥҳа дысԥылеит. Абар! Илымҩатәны дымҩасызҭгьы? Уажәы илҵаҟашьа шәоума? Шәареи сареи аиқәара ҳабжьамхеит, убри аҟнытә ииашоуп шәыларҷала сахьыҟоу. Уи уанысҵалак, ҳара ҳаиуацәоуп, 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 ауаҩы указыртә ҟасырҳәоит, ҳаиуацәоуп, уи адагьы сара сыҽхәоит. Агәхыхҩы, абас ахьӡуп арҭ амшқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысуа Фиодор Достоевски ироман «Ауаа рыцҳақәа» иалху Валери Семеновски ипиеса ақәыргыламҭа апремиера. Убасҵәҟьа егьыҟоуп, шәара ишаашәҳәо дыҟоуп, Макар! Убри азоуп бзиа дзызбо! Аха иахьеиԥш сымгәырӷьацт. Иџьоушьаша! Иџьашьатәуи? Шәареи сареи шьҭа абас ҳахьынхо. Абас ишԥа? Ишԥасҳәари, ҳаӡәыкны. Гәыла-ԥсыла уаӡәыкны уҟазарц уҭахызар, амц умҳәароуп, угәы аартызароуп. Ари уи ҟәышк иҳәама? Шәҟәыҩҩык! Ажәа иҿатәара бзиа избоит. Сара ԥшьашала Радалоров иахь. Аспектакль аԥсуа сценаҿ иқәиргылеит арежиссиор-ақәыргылаҩ, Урыстәылатәи Афедерациа зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩы Адгәыр Ақаҩба. Поскольку это, ну, первый роман молодого писателя, да, там, конечно, есть элементы того, во что превратится затем явление Фёдор Михайлович Достоевский, да. Но, тем не менее, роман очень слабый, очень сентиментальный, очень сопливый, особенно по нынешним временам, да. И вот драматургу удалось, фактически он написал пародию на роман. Но пародию на роман своего любимого писателя. И как бы смеясь, иронизируя, иногда даже издеваясь, да, над как сюжетом, так и реакцией действующих лиц, да, он через вот от обратного, что ли, да, вдруг раскрыл для меня ту вещь, о которой лучше всего сказал когда-то, извините за цитату, великий американский драматург и писатель Торнтон Уайлдер, да, что героями произведения должны становиться обычные люди. Не полководцы, не политики, не выдающиеся какие-то персонажи, да, а в душе у обычных, простых людей, которые за всю свою жизнь не совершили ни одного значительного события, происходит ровно то же самое, да, тот же космос, те же страсти. И вот в этом смысле меня пьеса просто покорила, и через неё я для себя заново переосмыслил, да, вот первый, на мой взгляд, неудачный, да, роман Фёдора Михайловича Достоевского. Аспектакль аҿы иҟоуп абзиабара, ахыбаара, аԥсахра, агәырҩара, уи иарҿио ацәаныррақәеи ахьааи. Бара еиӷьуп сҳәыҳә ԥшқа. Излаздыруа ала, шәара шьалфхагь шәымам. Петя, Покровски. Анцәа дышәхәаԥшааит, шәареи сареи ҳада араҟа аӡәгьы дыҟаӡам. Ижәга атетрадь, сымшынҵа, акрахыҵуеит амала, аха ара иареи сареи ҳазну зегьы ануп. Сара исҭахуп шәара зегь жәдыруазарц. Исзымдыруазар еиӷьзар? Ибзиоуп нас. Ушьҭан, мышкы зны саҳәҳәоит. Ушьҭан, ушьҭан! Ари апиеса раԥхьаӡа арежиссиор иқәиргылеит аурыс сценаҿы. Иара иажәақәа рыла, арҭ аҩ-театрк рҿы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иқәыргылоу аспектакльқәа ирымоуп аиԥшымзаара. Это была чисто творческая задача. Спектакль как в первом случае, вот 7 лет назад, так и во втором случае делался очень легко, очень быстро и с такой любовью людей, вовлечённых в неё. Мне кажется, это передаётся на сцене. Аспектакль аҿы аԥсуа актиорцәа ирыман ахақәиҭра, дара ишырзааигәоу рыԥсабара ишаҵанакуа ала иазнеиртә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Имацара. Акалашәа дыҟан. Bon matin. Уи афранцыз бызшәа сирҵон. Passion. Ааи. Par exemple. Ацәаныррақәа рыҽрыҭара. Donner libre cours. Уцәаныррақәа раарҵара. Donner ses passions. Есымша дгәамҵхамҵуан. Шәара зынӡа шәыриам! Ак шааҟалак иуадахь деихон уаҟа, аимҳәара далагон. Ари бааԥсуп! Игәабзиара зынӡа иуашәшәырын. Зынӡа иусҭароуп! Аспектакль шьақәыргылоуп ԥшьҩык актиорцәа рыла. Аҩымҭаҿы автор ииҳәарц ииҭахыз ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара рылшеит араҟа арольқәа назыгӡоз актиорцәа. Ақәыргыламҭаҿы Макар Девушкин ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭемраз Чамагәуа, Варвара лроль налыгӡоит Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Вообще каждый герой здесь, особенно главные герои, ну, как бы как главные, Девушкин и Варенька, это история про каждого из нас, я думаю. Каждый сталкивался, ну, в той или иной сфере жизни или период жизни сталкивался с такими проблемами. Вот. Что касается ангелов, мне было, конечно, интересно попробовать именно эту роль, но Адгур Михайлович предложил роль Вареньки. Актиор Леон Кураглы аспектакль иалахәхар акрызҵазкуа акы акәны дахәаԥшуеит, зхатә гьама, зхатә хырхарҭа змоу арежиссиор аус ицура иара изы аартра ҿыцк иаҩызоуп. Сара исыдыргалаз ароль арежиссиор иганахьала уи наугӡароуп, иаауҵароуп, уи ҳара ҳус иаднакылоит. Насгьы арежиссиор уажәы иҳамаз, Адгәыр Ақәыҩба Михаил иԥа, иареи сареи аус ҳмоуӡац ара аԥсуа театр аҿы. Сара уи агәаанагарагьы акәӡам, уи абри апрофессиатә аганахьала уахәаԥшуазар, цәгьала исзыманшәалан аус аура, избанзар амҩа ҳирбон, ҳақәиҵон абри иара аметодика ишахәҭоу ала. Ааи, аԥхьа ҳаналагаз даараӡа исцәыцәгьан, избанзар хәыҷык апаузақәагьы сыман ара аԥсуа театр аҿы. Аха аус ҳаулароуп, иааҳҵалароуп аԥсуа театр аҿы иаҭаху, арежиссиор иҟынтәи иаҭаху, насгьы ара иҵегьы аус руот арежиссиорцәа, абас аусура ицало, аус ҳауло, аԥсуа театр иҟаларц, иаҳа-иаҳа идухаларц, ихәмарларц ақьачақьцәа. Аспектакль аҿы иара убас арольқәа нарыгӡоит Разиҭа Ҭаниаԥҳа, Алиас Кулбаиа. Аспектакль аҿы иҟоуп аҭагылазаашьа, ахәаԥшцәеи актиорцәеи сценак аҿы рыцыҟазаара. Уи ахәаԥшцәа аҟазаратә дунеи иакьысыртә аҭагылазаашьа рымоуп. Иара ароман ахаҭа саԥхьахьан. Ари ахаҿсахьа нас ишахьан, иара аусурагьы далагахьан, инсыдыргыла сара сзгьы, аиаша басҳәоит, хәыҷык сышԥаҟалари ҳәа схәыцт. Аха иахьабалак ухы ԥушәозар акәхап. Избзоуроу иара иоуп. Абас хәыҷык сызԥшызар, иара абри аспектакль аҿы иара изнеишьа хазуп, ижәбоит, нас, даҽакала иӡбеит ари. Иара ароман аҟынтә иаазгазгьы, уахь дагәылаԥшны иара итәы ҟаиҵеит ари Валери Семеновски ҳазҿу, аха Адгәыр Михаил-иԥа арахь асценахь даҽа блак, даҽа гьамак ала иазааигт ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырахь иҳалшаз уи ахәаԥшцәа роуп избо. Аказаҵәык сзеигәырӷьо аҿар ҳаҵагылоу абра уажәы Леуан Круглы иоума лара, са сзыҳәан, Амра, аиаша басҳәоит, ԥсабарала асцена дазшоуп. Ну, улырҿыхоит, сара сышықәсқәа жәбоит, егьиуҭ, аха абааԥс, саҵамханда сҳәогьы, абас ус исаҳауеит. Маншәалароуп зегьы, Разиҭа дманшәалан, ҳара ԥшьҩык ҳакәын, еицыхәмаруа даҽаӡәгьы дыҟоуп, ари Круглы дызԥсахуа аҟалӷьба ҷкәын Алиас ҳәа, уигьы ԥышәалоуп, уи иара ихы даҽакала дыхәмаруеит, иара даҽакала дыхәмарт. Уабаҟоу? Уабаҟоу, сыҷкәын? Аԥсҭазаараз исзаанхаз акы заҵәык ауп. Сыҷкәын иахь исымоу абзиабара, Петиа иахь. Мшқәак рышьҭахь Петиа имшира ыҟоуп. Схаҿы исзаагом ҳамца зисҭаша. Шәара, Варвара Алықьса-иԥҳа, шәара Петиа ҳамҭас ишәҭарц ишәҭахыз? Сара издыруеит Петиа дышреилаҳауа Пушкин иҩымҭақәа. 11 томк иҟоуп! Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза аканал азы.